Re a le dumedisa hape lenanong la tseba ka morero. Lenanong le reretsweng hore nako le nako re lefe matshwabudi a ditaba tse ntse re sebetsa le tsona re le ofisi ya Moralo tsa Lesotho. Ka jeno lena re kwano mokgotlong Mpudihadi, mme tshebetso ya rona ke ho lakatsa ho fumana hore na ditaba tsa tshebetso re ntse re sebetsana le yona e amanang le ditaba tsa phepo e ntle ka hare ho setereke sa mokgotlong. Rona ba Mpudihadi na re sebetsana le eng na? Ke ka lebaka lena ka jeno re nang le mme Atlehang Makakole, yena ke mmaphepo kwano mokgotlong Mpudihadi. Re tlo buisana le yena ka ditaba tsona tsena tse amanang le phepo e ntle seterekeng sa mokgotlong. Basotho weso, hopolang hore le ha le ntse le buhile tshebetso ya rona kwano, hopolang hore le share ditaba tseo re ntseng re bua ka tsona, kapa le share ditaba tsena tsa kajeno, le hona ho like ditaba tsena tse ntseng le tsona. Hape le be monyetleng wa hore le ka akgela di-comment tsa lona hona ka tlasana mona ha re ntse re qoqa tjena. Meatle ntate. Ke a dumedisa tsa sena kajeno. Wantle. Dumela ntate. Wantle. Ntate. Ha ke bone dibanana mona, ke nana ke tla bona dibanana mona bana re qala ka phepo ene paetseng ho tloha ho rona re fuwe dibanana e sa le. Tse di tla fihla. Alright. Ha utlo tshebetsong ya rona re le morero, ditaba tsa phepo e ntle di kena kae? Di tswa kae? Ke a leboha ntate. E le ho lokisetsa mosebetsi ona o tlo etsahala kapa o sontso o etsahala mokgahlelong ona o bedi wa ho haha letamo la Mpudihadi. Ho ile ho ba le di-study tse ile tsa etsuwa, mme tse ding tsa tsona ile ba tse re thusang ho elellwa hore ka hare ho sebaka sena se re sebetsang ka hara sona ho sontso na le mathata a maholo a malnutrition, haholoholo mo letamo mo re sebetsang teng. Karolo e kgolo ya yona ke mokgotlong, mme mokgotlong ho tloha kgale e hlile sa le setereke se tsebahalang ka ho ba le bokakatshelana bo boholo. Pele ho 2023 ho study sena se sa 2023-2024 ene mokgotlong e le lona setereke sa pele ha re sheba mo bana ba angweng ke bokakatshelana haholo. Empa ho bona hetse ka nnete hore ka morao ho 2023-2024 study sena se entsweng sa naha ho bona etso hore ka nnete mokgotlong e itikile, mme se kgahla se fokotseile, empa re ntse re tshwenyehile ke maemo a teng a malnutrition ka hare ho sebaka sena. Jwale e hlile dipatlisiso tse nnong kapa study seno se entsweng se ile sa bontsha hore sebaka sena se na le mathata a maholo. Ke mathata ano se ke buile ka ona bokakatshelana, ke mathata a boketa, ke mathata a batho be leng re hlile ba phela ba sena dijo. Mme tsena kaofela e hlile ke ntho e re tshwenyang haholo hobane re batla ho sebetsa sebakeng se leng re bohle ba na le bophelo bo botle. Mme hore re fumane kapa re atlehe hore motho o na le bophelo bo botle, re tlameha hore taba ya phepo e be e arabetswe. Ntate. Now re le ba morero jwale ditaba tsa ho atamela tlhoko ene re bonang ka setereke sa mokgotlong. Ntate. Le atamela jwang? Le sebetsa jwang? Re na le meralo kapo tsela tse fapaneng tse leng re arabela taba ena. Re na le mesebetsi ya rona e re etsang lehlakoreng la taba tsa bophelo, mo e leng hore re tshehetsa lekala la bophelo ka diofisi tsa bona tse fapaneng kapa mekgahlelo ya diofisi tsa bona e fapaneng e ka ba maserukwana re ntse re tshehetsa ka ditsebo tsa rona tse teng le mona seterekeng, ka hore re tle re thusane le ba fuweng mosebetsi ona ho tloha ntlokgolo mane lekala la bophelo hore ditaba tsa phepo e nepahetseng di tle di sebetswe. Mme hona ho bolela hore e ka ba ka ho rupela dingaka tsa rona kapa bohle ba sebetsang le taba tsa bophelo bo botle. Ke mesebetsi e re etsang, re tshehetsa lekala la bophelo ka ho etsa dithupelo tsa dintho tse fapaneng ka hare ho ditaba tse re reng ke tsa phepo e nepahetseng. E hlile phepo e nepahetseng ke ditaba tse ngata haholo, mme ke mosebetsi wa rona hore re tle re etse bonnete ba hore bohle baoki ba rona bohle ba fanang ka ditshebeletso ba boemong bo nepahetseng kapa ditsebo tsa bona e hlile di phethahetse hore ba tle ba etse mosebetsi o jwalo. Ka ntle ho monong ka morao ho ba rupela re ntse re tlameha ba sala morao, hobane hore fela o no o le teng ha ntse ke o hlalosetsa ntho ha o bolele hore na le kutlwisiso e phethahetseng. Mme re ntse re etsa mesebetsi e re reng re etela ditleliniki kapa dipetlele tse teng ka hare ho sebaka sena se re sebetsang ho tsona, mo e hlileng re shebisisang hore na ka morao re rupelle mooki eno wa rona na e hlile o ntse a etsa ho latela dipehelo tsa naha. Ena Lesotho e na le mo ba ngotseng dipehelo tsa bona hore ha o etsa mosebetsi o itseng re lebeletse hore o etse ka tsela e itseng, e ntse ikamahanya le mokgatlo wa lefatshe le WHO. Jwale mosebetsi wa rona e hlile ntse le ho thusa lekala la bophelo ho ya ditleliniking tse jwalo, re etse bonnete ba hore mo mosebetsi o ntso etsahala
ho latela dipehelo tsa naha kapa ho latela dipehelo tsa matjhaba. Ka ntle ho monno re na le mesebetsi e re etsang dikolong mona re elelletswe hore ehlile sebaka sena le bothata bo bong ba hore bana ba kgatjhane dilemong tse tlase, mme sena se ile sa etsa hore re tle re elellwe bohlokwa ba hore re tle re nepe tabeng ya phepo batjheng, hobane le hoja ile ntho re batlang hore e tle e loke ho seke hwa tswela pele ba tswela pele ka tsela e jwalo ya hore behlile ba kena tabeng tsa bokgatjhane ntse le bana, empa re tlameha hore maemong e leng re taba tsena ntse di tswela pele re tle re lokise, re ba thusa hore mmele ya bona e be le boemong bo ka tshetsang ngwana nakong eno ya bokgatjhane. Jwale e le ho arabela taba tsena re na le mesebetsi e re etsang dikolong mo ehlile re kalang bana banana ba batjha, re a bakala ebe ha re qetile re fumana sephetho sa bona hore na ba boemong bofeng kapo mmele ya bona na e boemong bo re lebelletsong re be bo ho bona ho latela dilemo tsa bona le botona kapa botshehadi ba bona. Ha re qetile mosebetsi o jwalo re dula fatshe le sekolo e le ho tataisa ke bontsha hore ha re phepo ha ya nepahala e ka ba hore motho o ka hodimo haholo ho mo re lebelletsong re be o teng mona mo re buang ka botenya, kapa motho o ka tlase haholo ho mo re lebelletsong re be o teng ke mona mo re buang ka boketa. Jwale ha re fumana maemo a le mabedi ho na le mesebetsi eo re etsang e le ho thusa sekolo ho arabela tlhoko ya ngwana ka mong. Mo re fumana hore ngwana o ka hodimo ho seo re se lebelletseng, re dula fatshe le sekolo re a thusana e le ho mohlomong re qala ka ho botsa kapa re tebe hore na bana ba be re fumaneng ba le ka hodimo haholo na mohlomong ba dula sekolong kapa ba dula malapeng, mme ha jwale re fumana hore hlile bongata ba bana bana be re fumanang ba le ka hodimo ba dula sekolong. Jwale mosebetsi o re o etse ka morao ho monno ko re dula fatshe le sekolo re shebisane hore na bana bana na sekolo monna ba ntse ba ja eng, re ba thuse re lokise di-menu tsa bona, re lokise le tsela eo ba lokisang dijo ka yona. Ha re tle re tle hona mona menu hona ke nana e bohlokwa pele o ka tswela pele ntate menu o nepahetseng o lokela hore o le jwang ha o nepahetse. Menu o nepahetseng o lokela hore o bona le dihlopha kaofela tsa dijo, mme o tla fumana hore hlile phoso e re etsang ke hore di-menu tsa rona hangata kapa dijo tseo re di jang hangata o tla fumana hore di na le mafura a mangata kapa di na le di-carbohydrates tse ngata haholo, ebe ha hona meroho, ha hona dinama tse lekaneng. Ha re bua ka nama e hlahang mobung kapa nama e hlahang phoofolong. Jwale hore menu re o lekane o tlameha ho arabela tlhoko ya mmele ke ntho e hlokang matswai le matswayana ohle a teng hore mesebetsi ya mmele e tle e phethahale. Jwale ehlile ha re sheba menu jwalo re be re sheba hore na dijo tse ba di fumanang na ehlile di arabela ditlhoko tsa mmele ya bona. Re ntse ehlile re shebisisa tabena hore batjha ba dilemong tse leng hore mmele ya bona e hola ka sekgahla se phameng haholo, mme tlhoko ya bona ha e tshwane le tlhoko ya batho ba baholo, ha e tshwane le tlhoko ya bana ba banyane. Jwale re behlile re sheba hore na dijo tse teng sekolong mo na ehlile di arabela ditlhoko, mme maemong e leng ha diyo kapo ha ba ntse ba sa di fumane re leka ho dula fatshe le sekolo re shebisane hore na ke eng na morero wa metsi hlaba o ka ba thusa jwang hore ba tle ba fihlele hore dijo tse jwalo di tle di be teng. Boemong bo e leng hore bana ba ka tlase ho mo re lebelletsong ho ba teng, re dula fatshe le sekolo hape re a shebisana hore na re ka ba tshehetsa jwang hore tlhahiso e tle e be teng e le ho arabela ditlhoko tsa bana. Ho feta monno ka hobane ba dula malapeng re bile re kaya le malapeng re dule fatshe le malapa ho sheba hore na bothata e be bo kae le hore na re ka ba tshehetsa jwang, mme tshehetso e nne etsa la jwale ka ke tshulo ka madibakeng tse pedi ka mekgatlo la teng e fapaneng mo ehlile re thusanang ka ditsebo, re thusana le ka peo mo hlokahalang, re thusana ka ntho tse ngata tse leng hore di tla thusa malapa kapa dikolo ho qetella bana le tlhahiso e re kgotsofatsang. Ha re tla re kena hona mona hore na dintho tse jwale le ba morero le thusanang ka tsona ntate e ka ba dikolong ka malapeng hore phepo e tsebe ho nepahala ke dintho di feng, mme le thusitse ho kae ho fihlela hona jwale? Ke a leboha ntate. Haholoholo a tseba re thusa ka tsebo hobane ehlile tsebo ke taba ya bohlokwa. Le ha ntso o bua le batswadi ha o ntso o fihla dibakeng tse fapaneng o fumana hore ehlile bothata bo boholo ke hore ha re tsebe, ha re utlwisisi seo mmele ya rona e se hlokang. Mme taba ya pele e re qalang ka yona ke hore ha re be mmoho re be le tsebo e tshwanang re utlwisise molemo wa hore re arabele tlhoko ya mmele ya dijo kapa ya matswai le matswayana.
ka morao ho monong re fihla re thusa ka mekgwa ena e metjha ya ho etsa dipoloto. Re le Basotho ehlile sa le bongata ba rona sa le re etsa temo e re ne re bona ba ntatemoholo wa rona ba e etsa, empa ho latela phetopheto ya mahodimo hona tje ehlile temo e jwalo ha e sa arabela ditlhoko tsa rona le tlhahiso ha e sa le ntle ka mokgwa ne re lebelletse. Jwale hona le mekgwa e metjha ya hore ha o batla ho ba le tlhahiso malapeng kapa dikolong, hobane fumana hore dikolo tse ngata ha di na masimo. Jwale re kgothaletsa hore ba be le tsela e itseng ya ho atlehisa tlhahiso ya bona. Jwale re ba thusa le ka ditsebo tsa ho etsa taba e jwalo, re ba teng re haha diploto tseno ha mmoho le bona. Ka morao monong re thusana le ka dipeo, ka ho fana ka dipeo tsa meroho e fapaneng. Ke hlakisitse hore hlile hore o tle o arabele kapa re phepo e nepahetse o hloka matswai le matswayana a fapaneng, mme hangata re bua ka matswayana re tlo bua ka matswayana a teng ka hare ho meroho matswayana ana a fapane ebile mokgwa yona a tlisa mmala dijong. Hona ho supa bohlokwa ba hore le ha o ja meroho ya hao o tle o je meroho e mmala e fapaneng. Jwale ha re tlisa thuso kapa re tlisa thuso eno ya dipeo, re etsa bonnete ba hore re thusana ka dipeo tsa meroho e fapaneng ka mmala, re ntse re arabela tlhoko ya nneng ya bana kapa ya malapa ho latela mathata eo re a fumanang. Ntate ebe maemong a mang ha ho hlokahala kapa ha o dumele re ntse re thusa le ka ho fana ka di-shade net, e leng nete e kwaelang dipoloto tsa rona. Ena e thusa hore maemong e leng serame se teng e tle e thuse hore motjheso o tlo o be teng polotong, hobane dijalo ke ntho e hlokang motjheso. Le maemong e leng ho tjhesa haholo e fokotsa sekgahla seno sa motjheso o fetelang dijalong tsa hao. Le maemong a sefako sentse re utlwa hore sefako se ke sa otla moroho wa hao, ene hangata re a tseba hore ha sefako se ka ba teng o tlo fumana moroho ona wa hao o sontso o na le bothata ha o fihla polotong ka morao sefako seno. Jwale ke hlile nete ne re buang ka yona e fihla e arabela kapo e fokotsa mathata a tliswang ke phetopheto ya mahodimo kapo maemo a lehodimo ana ne re se re na le ona hona tjenana a hlile re tsebang hore kaofela ha re ame hantle tabeng tsa rona tsa dijalo. Ntate re se re sebeditse dibakeng difeng ho fihlela hona jwale kapa re ntse re sebetsa dibakeng difeng? Ehlile mosebetsi wa ka o nqosa hore ke fihla hohle mo letamo kapo mesebetsi ena letamo e ammeng maphelo a batho. Hona ho kenyelletsa dibaka tsa ka Leribe ka Thabeng, ho kenyelletsa dibaka tse itseng tsa Mokgotlong mona, le dibaka tse itseng tsa Thabatseka haholo lehlakoreng la Katse. Ke a kgolwa hore re tle re utlwisise ke tle ke di hlakisa hantle rona re sebetsa ho kae. Ke tla di hlakisa, ke tla di hlalosa ka ditleliniki tsa rona kapo ditsi tsa rona tsa kokelo. Re sebetsa Mamahau, sepetlele sa Mamahau, re sebetsa Seshute Health Center, re sebetsa Katse Health Center. Ka hlakoreng lena la Mokgotlong re sebetsa Mapholaneng Health Center, re sebetsa Modikadiko Health Center, re sebetsa Mokgotlong Hospital, re sebetsa Dibibing Health Center, re sebetsa St James Health Center, ebe re sebetsa Madubadube Health Center. Ke tsona dibaka tseo re sebetsang ho tsona ha re a hlakola ditleliniki. Dikolong teng le tsona ka mokgotshwanang re sebetsa dikolong tse 10. Re sebetsa Maboloka High School, re sebetsa St James High School, re sebetsa Sekonyela High School, re sebetsa Mokgotlong High School, re sebetsa Seiso High School, re sebetsa Khotsang High School, re sebetsa Mapholaneng High School, re sebetsa St Martin's High School, re sebetsa Katse High School, re sebetsa Lageto High School, ebe re sebetsa le Mamahau High School. Jwale ehlile ka ho ba jwale ka se ke hlakisitse hore thasello ya rona haholo ke batjheng mona. Jwale rona ehlile mesebetsi ya rona haholo e shebile dikolo tsena tsa rona tsa high school. Empa jwale ka ke tshilo qalong hore re tshehetsa lekala mo lekala le ntse le nang le tlhoko ebile re fumaneha re ntse re fetela dikolong tsena tse ding ho latela tlhoko ye nnong le hore go lokollotswe mona ha bo rona. Jwale ehlile re leka ho thusa hohle mo re leng teng le hore re karolo ya sehlopha se bitswa nutrition team. Jwale mesebetsi e nno ya sehlopha se bitswa nutrition team ha re qosa hore tle re ye mohlomong mo re sa sebetseng ha kalokalo, empa mo re bonang hore bothata bonana bona ehlile ra bo bona bo teng, re ntse re na le ho fihla sebakeng se jwalo. Ntate Ho bana ba dikolo le tsa dihlotshwana tseo le etang dikolo le ba ruta le qoka ka ditaba tsena. Ntate Ho batswadi le sebetsa ka mokgotshwanang ho batswadi re ntse re na le mo re kopanang le bona.
ka ke nnete ha rena mo re kopana le bona kaofela empa re ntse re na le monyetla wa hore re tle re kopane le bona ka hona le ntwe re bitsang representative tsa batswadi hona le nako eo ba bokanang ba kopana mohlomong le bo board ya sekolo re ntse re be le dithupelo mo ihle re kopanyang marena makhanselara di board tsa dikolo di principal le bona batho ba emedi ba batswadi jwale hle re batlo go tsohle tseo re di etsang hobane ngwana o ikarabella ho motswadi o ke wa thetsa ngwana motswadi a sa dumela kapo a sa batle taba eno e tlisang ngwaneng jwale re batlo re hle taba tsa rona di qale batswading ebe re tswela pele re ya baneng empa jwale ka se ke hlalositse mo boemo re bo bonang go bona bo se bo le kotsi re ntse re na le hore ka tshehetso ya basebeletsi ebe re a fihla metseng mane re a fihla re o bua le motswadi re tle re tsebe ho dumelana le motswadi o rona jwale boemo bona re tlo bo etsang hobane o fumana hore hangata se ammeng ngwana se hla lapeng jwale ha o sa arabele kapo wa thusetsa lapeng mane o tla fumana hore o ntso o potapota sebakeng se di seng empa ngwana yena ha a fumane thuso ntate re qhatetse ka ntho tse bitswang ka go ke di-nutrition club sepheo sa tsona hana bitse keng di sebetsa eng ntate nutrition club ke sehlopha se entsweng ke batho ba nang le thasello tabeng tsena tsa phepo kapa ba bonang tlhoko ya ho ntlafatsa tlhahiso ye teng malapeng jwale hangata nutrition club re batlo re be batho ba nang le thasello ba ithaopang ha se setlamo sa hore ha re fihlile motseng wa hao ebe o fihla o kena ka hare ho sehlopha se jwalo e hletse le ya rona tshebetso ke hore re qala ka ho etsa ha re fihla sebakeng re qala ka ho etsa pitso mo ihleng re hlalosang hore re teng mesebetsi ya rona ke ena le ena e latelang mme bohle bana le thasello tabeng tsa ho ba le tlhaiso ya meroho malapeng batle ba bontshe ba re fe mabitso a bona ha re qetile monno re a ba kopanya re ba ruta ka taba tsena tsa phepo e nepaetseng hobane ho bohlokwa ntate hore re tle re utlwisise hore ha re bua ka phepo e nepaetseng re bua ka eng taba ena e bohlokwa hobane ha se re bua ka sehlopha sena se re bitsang nutrition club ha re sa bua ka taba ya tlhahiso fela mesebetsi e mengata re tla be re bua ka tlhahiso ya meroho malapeng re tla re be re bua ka ho ba le diphoofolo tsena tse nyane e ka ba dikgoho e ka ba mmutlanyana jwalo hore ha jwele ka ke tshilo hore matswai le matswayana ra fumana dijong tse fapaneng e re ha o tseba hore o na le mesebetsi ya temo e teng ka lapeng monno e be le hore ke arabelang ditlhoko tsa hao tsa mefuta e fapaneng go feta monno re ntse re ba thusa hore ha o sona le tlhaiso ena ya meroho o se o na le mahe hobane o na le dikgoho kapo nama hobane o na le dikgoho le mmutla e le mohlala na o ka etsang hore dijo tse jwalo di tle di o phelele selemo ho pota ke hlalosa hore mathata a mang a teng sebakeng sena se re sebetsang ho sona ke hore ke sebaka se ratwang ke serame haholo mme ka baka lena la hore ke sebaka sena le serame se sengata haholo re qetella re na le nako e kgutshwane haholo ya temo kapo ya tlhahiso ya dijo jwale e re qosa hore nako ena e leng go ho monate ho a tjhesa dijalo di a hlaha re na le tlhahiso e re e hle ya gabelang tlhoko tsa rona e re thabisang re tle re di boloke dijo tse jwalo jwale re ntse re ba rupella kapo ho tsamaya leeto lena le bona ho ba tshehetsa hore ba tle ba kgone ho boloka dijo tsa bona re na le mefuta e mengata ya ho boloka dijo jwale ehle re leka ho ba fa malebela kapo botsebi ba hore na dijo di bolokwa jwang ka mefuta eno ya teng e fapaneng ho boloka dijo ka nnete ke ntho e leng hore re le Basotho gale re etsa empa ka baka la pheto e ntse ke bua ka yona hore ha o sa tshwana le mehleng ya kgale hona tjena e hlile ha re boloka dijo re tlameha hore re tle re nahane hore na tsela tse bolokehileng tsa ho boloka dijo ke difeng re tla hopola ke dumela hore bohle ba mametseng ba tla tseba kapo ho hopola hore mehleng ya kgale dijo ne di bolokwa kapo di ne di bewa mahuleleng mona e le ho ntsha metsi ka hare ho dijo e ne le tsela ya rona ya ho boloka empa hona tjena ka baka la mafuana a teng a mangata ha re sa kgothaletsa taba e jwalo jwale re ntse re omisa dijo ke nnete empa re ba bontsha tsela tsa jwalo tse tlo go thusa hore le ha ntse re boloka dijo le ha ntse re omisa dijo re di etse ka tsela e sa tlo re tlisetsa mafu a mangata a fapaneng mohlomong metlang o go thusa hape o etse mohlala wa go boloka dijo motho e mong o utlwisisa hore
Ho boloka dijo ke hore ke di kenya ka fridge Ehe. di bolokehile Ee, ntate. ha ke utlwe na ke tlabe ke entse eng Ee, ntate. hore ke di boloke Ee, ntate. e mong o utlwisisa hore atjhe ka nnete hore ke boloke dijo ha ke ile ka hlaba pere mono kapa ka hlaba tonkana ke hore ke e sehe jwale ke akgele new mane marulelong jwalo ka ha o tshilo ke Ee, etse ntate. dihwapa Ee, ntate. re thuse he mekgwa ya ho boloka dijo Ke a leboha ntate. Jwale ka ke tshilo ehlile mekgwa e mengata. O ka omisa dijo ke mokgwa o boloka dijo. Ha re bua ka o boloka dijo, re bua ka mekgwa yohle e tlo etsa hore dijo tsa hao di se ke tsa senyeha ka pele jwale ka ne di ka senya ha o sa etsa letho. Dijo re a tseba kaofela ke ntho e senyehang. Mme ho na le mekgwa e leng hore o ka leka o ka leka ho eketsa nako e leng hore o ka sebedisa sejo se itseng kapa wa se boloka se ntse se le maemong a hore o ka seja. Se ke buile ka ho omisa. Ho omisa ke ntho re ka etsang. O ka omisa meroho, o ka omisa ditholwana, o ka omisa le yona nama. Ka ntle ho omisa, ho na le mekgwa e meng e re bitsang ho kena. Ke a tseba ke yona puo e re e tsebang re le Basotho. Ha re bua ka ho kena, re bua ka di-canned fruit, o tla fumana hore ha e le ka nako ena Christmas re ntsha di-canned fruit tsane tsa bo rona diperekisi tse tsweke re ntsha diperekisi tsane tsa rona tse tswekere ha ke re empa le tsona ka mokgo tshwanang ke ile ka hlalosa taba ya matswai le matswayana. Matswai le matswayana ke dintho tse leng hore dipatlisiso tsa rona ha ntse re di etsa re ntse re tswela pele re sheba hore na re le Basotho ne ntse re etsang ho fumanehile hore tsela eo ne ntse re etsa di-canned fruit tsa rona ka yona e ne e bolaya matswai le matswayana a itseng. Jwale ka ke tshilo re hle taba ya pele ke ho tlisa tsebo e ntse le hore re tle re elellwe Basotho ba be le kutlwisiso eno ya hore e hlile mekgwa ya kgale se re tlameha hore re tjhentjhe mo hlokahalang le teng. Jwale re tlisa ditsebo tseno tsa hore na hona tjena re canned fruit haebe o na diperekisi tse ngata e le nako ena ya hao ya Christmas na o ka etsa jwang ka mokgwa o bolokehileng o bileng o etsang hore o tlo fumana matswai le matswayana a ntse a le ka mokgwa o nong o leng ka teng ha o no ka fumana perekisi eo e latang sefateng. Jwale ke ena canned fruit eo e etsang ka tswekere. Re na le mokgwa le ona o no ntso tshela moroho ka ho botlolo o sebedisang letswai le yona letswai ntse le ntho engwe e thusang hore dijo di tle di bolokehe. Ka morao ho mono re na le mokgwa wa oli e ntse ile ka botlolong eno ya hao e re e tsebang e re tlwaetseng ke botlolo tse mona tse kareng tsa mayonnaise o tla bo sebedisa botlolo eno ya hao o sebedisa oli jwale tjena ke ntho e leng go bongata wa rona re e bone ka atjha ya ntate. Ditaba tsena di monate Ee, ntate. e ka re ka nka letshehare kaofela re bua ka dijo ho batho ba ratang dijo ke a tseba se ntse ba dutlisa mathe Ee, wa le ntate. monateng o utlwa ya ka re banna e ka re nka fumana letswayana ke utlwa hore na ho jwang empa re tla boela re di tswelisa pele nako e tlang mohlomong Ke a leboha, ditaba tsena ee, re di ntate. tshwara rona mona babui ho jwalo letsatsing la kajeno re bua ka taba tsa dijo ke a tsebang ba lona le utlwa ka taba ena ya dijo e ka re ka se qeti hona mona re ka tswela pele ka yena mohlomong le ho fumana malebela a fetang hore na re etsa jwang jwalo ba balla dijo di-comment tsa lona ke tsona tla re bolella hore na e tle thahasello ya lona e hokae ditabeng tsa ho boloka dijo re tle re tse mo kgutlisa maphepo a tlo re thusa Basotho ba heso tseba ka morero.